Yoo, assalamu alaikum. NPP group KMC. Yoo, ali baadiŋ le mu Ousainou Bai Sankare. Yoo, ɲiŋ mu 2016 ne ti. I ye a loŋ hadamadiŋo, i ɲanta miira la kunuŋ ne, i maŋ ɲaŋ na miira la bii la. Yoo, kaatu ko moo doolu ye a miira komi ntolu niŋ Barrow ye ɲoo je bii le, a maŋ ke wo ti, kunuŋ koo le mu. Ntolu meeta Barrow baa kaŋ ne, kabiriŋ taamoo meŋ to ɲiŋ bankoo kaŋ, moo ka fili, komi baa ka fili ɲaameŋ to, moo ka fili komi sayikuloo ka fili ɲaameŋ to. Barrow la nunto daraja juubee baŋ, a niŋ a assignment, ali ye a juubee baŋ. I ye a loŋ n kana ɲoo nakari, ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Niŋ n ko n be koo ke la fali koto suboo la, a te domo noo la. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Bii, i ye a loŋ n meeta ka ɲiŋ fo n na diyaamoo kono. N ko a ye niŋ i ye a je sunkutoo niŋ a nandiŋ be n kele kaŋ sipa kuwo la, walla i juutalaŋo le kaaɲanta. Niŋ i juutalaŋolu maŋ kaaɲaŋ, sunkutundiŋo be kuu doo le miira la, wo le fitata a niŋ a la nandiŋ be kele kaŋ sipa kuwo la. Bari bii, alhamdulillahi, ntolu be jaŋ ne. Ŋa a loŋ meŋ be keriŋ. Because kodoo meŋ mu kodoo ti, moolu be a bula la i nooma, i buka kodi soto. Amadu ye a la dimbaa tu jee. Tooɲaa la, UDP ka loyal le. Itelu faŋo le ka i la kafuŋ kafuŋ ke, ka i la tekolu ke. I ka i la sunkoyiroo niŋ i la doosuuroo bondi. Bari ntolu, muŋ ne mu n na problème ti? You know, this is the point. Huh? Ite ko ite mu advisor, i ko ite le mu political advisor. Ite le mu the advisor of president office. Saayiŋ ite, I don't care. Comme karoo karoo nte ka 250 litres soto doroŋ, for essence soto, no problem. Anduŋ mennu ye Yaya Jammeh soto, wolu le be President Barrow soto la, anduŋ Yaya Jammeh le sumata President Barrow ti. Yaya Jammeh hani a la duntu, hani a la siise duntuŋo, niŋ i ye a maa, i niŋ a be a waa la fo potoo juwo. Bari ntolu ŋa a je n na ɲiŋ President Barrow, n ka a je le ka president o ka kuu, ite faŋo tuloo be president o la, i be a neni kaŋ, i be a la wuluɲaa fo la radio buŋolu kono. Ite be muŋ ne faasaa noo la wo to? I be a faasaa noo la ɲaadii le? Anduŋ ate le mu commander in chief ti. Anduŋ a maŋ ke ka a fo ko wo luwaa meŋ be jee ka a fo ko haa, n tambita meŋ kono, n maŋ ɲaŋ na muru noo. TPP le ye wo bondi ko, because even 1997 constitution, hani kabi wo be taama kaŋ ne. Because i la ɲiŋ draft constitution kutoo meŋ ye a naati, député le ye wo bayi de. 1997 constitution hani kabi wo be President Barrow bulu, power kiliŋo be a bulu le. Bari i ka ɲiŋ ne fo a ye, niŋ i lafita kuriyaa la, a la advisor, kana wori, ɲiŋ mu dinkuruŋo le ti. Haa, ɲiŋ baa be teŋ ne, ɲiŋ mu n na luntaŋo le ti, ɲiŋ mu n na kaari le ti. Luntaŋo be siiriŋ, a be dimbaa bula i la koridaa la. I ka a fo ko ɲiŋ mu n na luntaŋo le ti. Luntaŋo meŋ bota jana a naata, a be i la dimbaa maa la, i ka a fo ko ɲiŋ mu n na luntaŋo le ti, kakara daŋ. Advisor ka President Barrow, i ka misindi to la. I ka ɲiŋ kuma kuntaŋolu le fo a ye. Niŋ a ka be kuma le, i si a fo ko, haa, kana ɲiŋ danku. Ɲiŋ mu fufalaa ti, koridaa te a bulu. Ko, meŋ ŋa a loŋ ko a maŋ feŋ soto, wo la balawoo le warata. I maŋ a je. Misikina diŋolu ka farati ka tambi hani kodi ti. Hani ntolu la tubaabu jaŋ. Mennu ye a loŋ ko i ka farati, wolu le mu ɲiŋ misikina diŋolu ti. Ɲiŋ balandirila bee juubee. This balandirila bee tu. A bee maŋ ke, ite koditiyo diŋo la tee la ka sii media kono ka taa ka moo baa neni, ka a faa neni. I be a je la ɲiŋ misikina diŋolu le mu, ɲiŋ tantaŋ kasula diŋolu, ɲiŋ gaariŋ jookula diŋolu. You understand? Fukajayi waafula diŋolu, niŋ koto waafula diŋolu. Wolu le ka tara siiriŋ jee, i ka moo baa neni. I ka i la wuluɲaalu fo. I te a je la kuma fo la. Niŋ i ye kuma fo, i ka a fo ko kana wori démocratie. Muŋ démocratie be jee? 1997 constitution, ali maŋ wo bondi ko? Wo this 1997 constitution, hani kabi wo le be taama kaŋ in this country. Because i ye draft constitution kutoo meŋ naati, i ye wo fayi banta le, député maŋ wo accept. Bari wo 1997 constitution, constitution be jee le meŋ ŋa a loŋ ko 12, 14, wolu bee be jee le meŋ ŋa a loŋ ko President Barrow si wo use noo le. Bari no, luŋolu i be i baa neni kaŋ. I be i faa neni kaŋ radio buŋolu kono. Ali kana, moo kana Lamin Jatta blame. Nte maŋ Lamin Jatta blame de. Nte Ousainou Bai Sankare. Because Lamin Jatta ye a la daŋolu ke. Because Lamin Jatta a ka dookuwo meŋ bee ke, niŋ a ye wo dookuwo ke a pareeta suutoo doroŋ, Pa Modou Bojang na meŋ be keriŋ, a la 1 hours doroŋ, a ye a bee tiɲaa tu. Kaatu moolu ka Pa Modou Bojang lamoyi le. I ka a lamoyi le. Niŋ i taata West Coast daŋ, Laba Koro ɲolu, Suncu Wuri ɲolu, Kato ɲolu, i bee le mu. That West Coast, West Coast is 333 village. Bari moo meŋ ka Pa Modou lamoyi, niŋ i ye a check wo 333 ɲiŋ kono, maybe 175 wala 185, wo bee ka Pa Modou Bojang lamoyi le. A ka kumakaŋo meŋ fo. I ye musoo meŋ futuu, wala i be a bula, i ko i lafita musoo meŋ ɲini la. I ɲaa be moolu la, i be wo wayboo yitandi la banta. Ite be wo musoo ɲini la le ma, niŋ a tara i maŋ ke, i mu kee kendoo ti. The same thing. Because ite ko i be President Barrow support kaŋ. I ɲaa be wo la, i be wo neni kaŋ radio buŋo kono. I be wo la kundoolu be fata fata kaŋ radio buŋo kono. Ite be wo kaŋ noo la le? Ite te wo kaŋ noo la. So this is the point. Ali kana ɲoo toora. Ali kana ɲoo kajafi. NPP be taama kaŋ daŋ, Ala domu, Ala dammaŋ ne be n kaŋ. Bari hani KMC. No, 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 no. Billahi, Ala safee, Ala landi. Bakary Badji te a make la, a te a make la. Because i ye a finish le, i pareta a bala. Because point meŋ be keriŋ, ntelu ŋa a loŋ ne, nte am political analyzer. N niŋ moolu le ka diyaamu. N niŋ moolu le ka diyaamu le. Bakary Badji te win na. Bii siraŋ kiliŋ wo le be ntolu ye, wo le mu Basse aniŋ Farafeɲi. Wala wo siraŋ fula bee. Because Banjul maybe wo Malick wo taatoo le. Because ŋa council woorowula meŋ soto jee, wolu fanaŋ na moolu, wolu fanaŋ be semboo soto la le, pour i be mayor meŋ londi la, meŋ ŋa a loŋ ko a ye ke NPP ti. Because n'o te i fanaŋ na gaɲe be ke la i bulu free le ti, fenkoo le ti. A jiibee rek. Niŋ n diyaamuta i si a fo ko Bai Sankara daa siyaata. Nte ka ɲiŋ kumoo le fo la kabiriŋ long, long time. N ka n ko ali ŋa to President Barrow kuma, ali ŋa tooɲaa fo a ye. Kaatu ite moo bula dookuwo la, a la joo i maŋ a fo a ye, i ka a fo taa kunkoo sopi. I ɲanta joo la jee, mais niŋ i maŋ wo fo, ntolu ŋa kunkoo sopi fo barata, kaatu kunkoo seneyaata, feŋ keta doroŋ. A taata muŋ ne ke? Ntelu be jigiriŋ ko, wo kunkoo ɲiŋ kono, n be duutoo fii la jee le, a maŋ taa wo ke, a taata moo doolu le naata, wolu naata. Niŋ i ye kumoo fo i si a fo ko haa, ali ŋa n dampaŋo weeri, n be n dampaŋo weeri la ɲaadii le? Moo meŋ ye a loŋ ko moo mukallifoo, real UDP, real APRC, wolu nene te sii la jimbaŋ kiniŋ kono. Moo kana i faŋ neene wo to. Even president said that. Billahi wallahi, moo kana i faŋ neene wo to. So, nte be kumalu bula la jaŋ ne. Kaatu i kana ɲiŋ fanaŋ samba TikTok niŋ YouTube kono. So, ali baadiŋmaa le mu, Hussein Bai Sankare, fo waati koteŋ. So, Boubacar Sissoho, te i la haajoo to. Siisee buka loo foɲolaa, kililaa la ka a fo ko seeliŋo ye n na kiloo taa. Hani next year niŋ i ye a loo la taa députéyaa la faŋo. Hani presidentyaa. Sissoho, i si a ɲini noo le. Fondinkee le mu, i karanta le, baa koto londoo te i bulu. I batata president ye le. Anduŋ i ye right soto le, i ye independent candidate, i ye a faasa. Niŋ i ye i maakoyi fine, niŋ i maŋ i maakoyi wo le mu. Kana foɲo de. Siisee si foɲo kililaa la ka a fo ko seeliŋo ye n na kiloo taa. Ka a fo nte foɲota kililaa la. Wo to, wo Siisee maŋ siyaa. I buka soŋ ka President Barrow advice. A jiibee rek meŋ keta, remember, moolu be jaŋ ne, keebaalu be jaŋ ne, mennu ye a loŋ ko political, mennu ye a loŋ ko i ye political kuu loŋ, i ye political analyse ke, i ye kunuŋ jee aniŋ kunuŋ koo ye jee. N maŋ a fo ko mennu be ɲiŋ tarata kono, n maŋ a fo bii jumaa de, mennu dunta NPP kono de. Bari ntolu ŋa a loŋ ne, ntolu niŋ President Barrow tambita kuu jamaa le. Ŋa sampuloo juubee. Even Amadou Jite fanaŋ ka a be loo la independent. Niŋ i ye a je Mansa Sumare fanaŋ ka a be Amadou Jite faasa kaŋ, kuu le ye a tinna a be wo faasa kaŋ. I ye a loŋ, niŋ i ko ɲinoo maŋ kuu, i be a fo la netetuwo fanaŋ seeroo kaaɲaŋ. Na NPP, jakasoo le dunta jee, suluu saajimaa, n dammaa be ɲoo kaŋ, na ŋaniyolu maŋ tara ɲoo ye. Na ŋaniyolu maŋ tara ɲoo ye. Nte Hussein Bai Sankare, kumoo bee keta jaŋ ne. Nte ŋa a loŋ ne meŋ be ka fo jaŋ, that information bee. You understand? UDP nkoolu tooɲaa le mu, niŋ i buka beŋ. Bari ntolu faŋo le, real NPP faŋo kono jee le, meŋ ŋa a loŋ ko they give information for the United Democratic Party. Ka nte tara UDP le, UDP, moo te jaŋ meŋ be kumoo fo la nte ye. Kaatu UDP la ɲiŋ solomandiŋolu, nte buka wolu jaabi. Kaatu i niŋ meŋ baamaa ye tantaŋo kosi gelegele santo. Niŋ wo naata baaki ye, a ko a ye macaroni niŋ supa kanja niŋ feŋolu bula, a ye taayi saba, a ye sii paakoo kono, a ka a fo ko breaking news. Nte si wo danku noo? Yala nte te wo danku la. Nte ŋa a loŋ ne what's going on. Ntolu ŋa a loŋ ne n tambita meŋ na. Anduŋ President Barrow ye a loŋ ne. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. President Barrow ɲanta wuli la le, a ye tooɲaa fo, a ye wuli, a ye ɲiŋ party taa, a ye a address. Niŋ a tara party ɲiŋ te taa noo la together, nte ŋa meŋ fo campaign manager be jaŋ ne, because na ɲiŋ party saayiŋ a keta football kampoo le ti. A keta football kampoo le ti, advertisement. Bon, ite ko ite karanta le. I faamaa ye i dundi karaŋo to from grade 1 to grade 12. Ite maŋ tara feŋ feŋ na breaking news, breaking news. Ite ko ite dookuwo ke noo la. Ite tara maçon dookuwo la. Ite tara fitayaa niŋ na. Ite tara pusu pusu ɲoroo ke la. Walla i ye application safee, niŋ i ye a loŋ ko bakoto londoo te i bulu, i ye application safee, i ye taa poroo to. Poroolu be jee le, meŋ ŋa a loŋ ko projectolu be jee, siloolu be yele kaŋ ne. Bari ite ko ite wo ke la, ite ko i be baluu la i la breaking news. So n dammaa be cara ŋa ɲoo jawuyaa rek. President wo ɲanta wuli la ka ɲiŋ kuwo taa ka address. Ka a fo a ye ko meŋ be keriŋ na party diŋolu kaŋ, wo maŋ ɲaŋ na ka ke. Because niŋ i ye a je President Barrow haaɲita, ntolu le haaɲi, ntolu le ŋa President Barrow haaɲindi. Bii, i maŋ a je, i ka meŋ ko njawu ye njuu je, wo le keta ntolu ti. Kaatu ntolu meŋ bota UDP, n kafuta President Barrow la, ŋa muŋ tiine soto? N maŋ any tiine soto. Niŋ i ye a fo, i si moo kuntaŋolu moyi, ali ye bataa meŋ ke UDP, ali maŋ ɲaŋ na ka wo feŋ ke. Wo maŋ ke faasikiyaa niŋ jaahiliyaa ti? Kaatu muŋ ne ye a tinna Alkuraanoo jiita? Muŋ ne Ala ko alhakumu takasuru? Alhakumu takasuru jiita meŋ kamma, wo le mu moo doolu le funtita duniyaa kono, i ka kaawayaa i la dambee la. Labaŋo fo i ka taa kaburoo kono. Wo le ye a tinna Ala naata alhakumu takasuru jindi. Aaya wo aaya jiita feŋ ne kaŋ. Anduŋ ntolu fanaŋ fo ŋa n na taarikoolu fo le. Fo ŋa n na aadoolu fo le. N tambita meŋ na fo ŋa wo fo le. Fo alitolu ko ntolu kana wo fo. Niŋ ntolu ŋa n la makkatoo ba, i maŋ a je itelu wo kuriyaa meŋ ye a ke during the in past time. I maŋ a je, moo buka wo funtindi. I ye fenkolu taa, i ye tissue paper taa, i ye wo bee sutu, i ye wo bee la feŋ feŋ mu i la kuriyaa kuto, i ye a bee senke. I maŋ a je hani TRC kumoo buka fo Gambia. Janneh Commission kumoo buka fo Gambia. You understand? Bii independent candidate, niŋ i ye a je a siyaata NPP faŋo kono, because of ntolu faŋo la daajikoo m be behave kaŋ ɲaameŋ to, wo le maŋ taama. A juubee meŋ keta. Bakary Badjie, tooɲaa le mu, as a Minister of Sport and Youth, nte maŋ a condemn, moo kana miira ŋa a condemn. Bari i te wo bondi minister position pour i ye naa loo KMC la. So that means moo jelu le be NPP kono meŋ ŋa a loŋ ko i niŋ i la master degree? Moo jelu le be jee meŋ ŋa a loŋ ko i karanta, i si KMC samba noo le? Fondinke jelu le be jee meŋ ŋa a loŋ ko i daraja soto ka tambi Bakary Badjie la? No. I ko haa, Bakary Badjie, haa, a si ke noo, niŋ ate loota Talindi Joolaalu. Saayiŋ North Coast Coalition fele bii. Siiraŋ 12 i ye wo le soto Brikama. West Coast be tinkiŋ kaŋ. KMC be tinkiŋ kaŋ. Ntolu Basse dammaa noŋ. Hani ntolu Bassenkoolu faŋo juubee, because ntolu ŋa n na fooreyaa le kanta, anduŋ ŋa a loŋ ne ko President Barrow mu n na diŋo le ti. Niŋ moolu be balanta la, ntolu te balaŋ na a la. Bari ntolu, President Barrow ye meŋ ke ntolu Bassenkoolu faŋo la, ntolu ka bridge joo le. Moto wo moto niŋ a be tambi 100 dalasi, sometimes doolu ka 600 joo, doolu ka 1000 dalasi joo by day. Ka ntolu na Saate niŋ Basse teema, it's a 32 kilometers. Hani a ke a ye card ke a la. I ye taa a joo, bridge 1 year, i ye taa 1 year ɲiŋ joo, niŋ card ɲanta, i ye a yitandi moolu la, a banta. Moo maŋ balaŋ wo la, walla i ye a daa jindi. Niŋ i dunta siiɲaa kiliŋ, a banta. Niŋ i funtita, i ye a joo. Bari wo maŋ ke. Anduŋ how many Sarakuli saatee jumaalu le be jaŋ meŋ ŋa a loŋ ko, Sarakuli saatee meŋ ŋa a loŋ ko, i faŋo maŋ i la fansuŋ lopitaanoolu joo, i faŋo maŋ i la Vision 2024 bii, Alunkarinkoolu ye i la saatee bee concrete, is 20 million dollars. I ye a bee concrete. I faŋo le ye i la lopitaanoolu loo. Gambisara the same thing. Hani Area Council ɲanta dookuwo meŋ ke la ntolu la saatee kono, ntolu saatee moolu le faŋo ka wo ke. Anduŋ wo te a tinna n te lempoo fanaŋ joo la. N ka n na lempoo joo le. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, niŋ Ala ye diyaa. Bii mu saloo le ti de. Bari ŋa ɲiŋ party je ɲaameŋ to, very sad. Niŋ i ko UDP la politikoo noo ka tambi ntolu ti, a ye moo doolu dimi. Because UDP, i niŋ i la misikinayaa bee, i niŋ i la ɲiŋ fenkoo bee, i la ɲiŋ wuuroo bee, i ka ntolu la test, i dammaa ka ɲoo taa le, i ka ɲoo faasa. Ntolu NPP-nkoolu dammaa buka ɲoo faasa. N ka duwaawu ke miŋ na kaari la kuroo, walla kaari ye saasa. N'o te party meŋ ŋa a loŋ ko 450,000 votes soto in this country. Wo party, wo maŋ tara 2 years walla 3 years, wo ye demote, wo ye reverse, wo ye reverse. Ntelu te n faŋ tenteŋ na. Niŋ n maŋ n faŋ tenteŋ, ŋa ɲaatonkoo tenteŋ. Mennu ka President Barrow advice, i maŋ tara advice kuu kaŋ. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Ɲiŋ, ate ka jaa, ate la miira komi ɲiŋ na problème be counciloo la walla chairmanoo. No. Chairmanoo keta ɲaa wo ɲaa, chairmanoo te la moo la buŋo kono ka a konkoŋ. Chairmanoo fanaŋ niŋ a la dandulaa loŋ. Doolu lafita kodoo do, kodoo, kodoo, kodoo. Wo le be taama la, wo le be party samba la. So, ali ye ɲiŋ videolu bee juubee. A bootoo bootoo baalu le be n bulu jaŋ. Hani n taata mooriyaa la daawo to, a bee le be n bulu. Kaburoolu to, Tanji kaburoo, Kanifing na kaburoo, ka taa bula Basse la kaburoo, constituency luuloo bee la kaburoo, ŋa a bee la, a bee be n bulu jaŋ, niŋ meŋ ŋa n soso. I ko sosoroo be konodimoo to, bari ɲaadimoo nte de. I ye a loŋ niŋ n ko n kono be n dimi la, i si n soso noo, bari niŋ n ko n ɲaa maŋ dimi la, niŋ a wulita, i be a loŋ na le ko n ɲaa ye n dimi le. Ɲiŋ constituency luuloo bee, fenkoo LRR, ka taa bula URD, KMC, dulaa dulaa meŋ ŋa a loŋ ko kaburu baa le mu ti, ntolu ŋa safoo saari jee le. And I have this record, wo videolu be n bulu le. Ɲiŋ mu sample le ti de, niŋ moo ye n kamfandi, n be a bee funti la batta, anduŋ GRTS be a bee play la. And saayiŋ diyaamoo loŋ. Bon, niŋ i ye kumoo fo doroŋ, i ka taa i ka a samba TikTok. TikTok le mu, YouTube. Wo naŋ nte, wo diyaamu bambaloo, nte buka a ke saayiŋ. Wo naŋ nte diyaamoo fo ŋa a bula. Kaatu niŋ i diyaamuta i ye a samba YouTube, i ye a samba TikTok. So janniŋ wo be ke la, nte ŋa kuwo ɲiŋ bula. Because hani i faata, wo diyaamoo ka tara TikTok kono, walla wo ye tara YouTube kono. Nafaa te tara la. Ɲiŋ bee, ɲiŋ party la jakasoo bee, Mister President le mu. A bee mu President Barrow le, a niŋ a la advisor. Chairman nte, alikaaloolu nte, feŋ feŋ nte. I ko KMC, West Coast tiɲaata. West Coast be tiɲaa la le. Kaatu ntolu ŋa meŋ dooku kari kiliŋ kono, Pa Modou Bojang na radio, a la 1 hour show doroŋ, a ye a bee tutu. Wo radio be jaŋ, radio buŋo la constitution meŋ ti, Minister of Information ye a loŋ ne. Radio buŋo maŋ, i maŋ radio buŋo loo pour ka moolu la character tiɲaa. Ka radio buŋo loo ka moolu neni jee. Niŋ i ye wo kuma fo, i si a fo ko haa, kaari be teŋ ne, kaari be teŋ ne. Mondo fele, Mondo Jatta, i maŋ a je i be Mondo neni kaŋ. Mondo mu alikaaloo le ti, Mondo ye a loŋ ne, ate ye a loŋ ne. Itolu folota daameŋ to aniŋ i labanta daameŋ to, itolu ye wo bee loŋ. Radio buŋo kono, radio be loo la, constitution le be jee. Aniŋ i la constitution le mu, that constitution, radio buŋo maŋ loo meŋ kaŋ pour ka moo insult, walla in personal attack ka wo ke radio buŋo kono. Ɲiŋ arajo buŋolu faŋo, i nene buka international news moyi de. Bankoo la kuwo doroŋ, bankoo la tiɲaaroo doroŋ. Bon, niŋ i ye a je bii, UDP be i samoo konkoŋ kaŋ, i be kumoolu fo la, kuma soto baloolu, kuma fo, kuma maŋ fo. I ye a loŋ ne ko n be kuu le kono, n be kuluŋo le kono, kuluŋo meŋ ŋa a loŋ ko jibaa te a la. I ye a loŋ i ko mennu ye kankuraŋo siti, kankuraŋo, mennu ye a siti kana ɲina wolu la de. Yoo, ntelu maŋ a fo ko niŋ koridaa yiriwaata, moo jamaa ɲanta naa la le. Bari niŋ i ye Maaɲoo la dinkee kanu ka tambi Musu Keebaa la dinkee la, jumaa le ye porobuleemoo naati wo koridaa kono? I ye a loŋ ite le ye porobuleemoo naati wo koridaa kono. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye rek. So bii, moolu bee be a fo la ko, nte le ŋa ɲiŋ ne ke, nte ŋa ɲiŋ ne ke. Vidéo jamaa, jamaa, jamaa le be nte bulu meŋ ŋa a loŋ ko a maŋ jari ŋa doolu bondi. Ka taa bula mooriyaa la karoo dama, ka taa bula kaburoolu la baŋ, ka taa bula n taata Soobali mooroo yaa baŋ, wolu bee be n bulu. Bari i ye a loŋ doolu be jee, wolu faata le. So wolu maŋ tara baluuriŋ, anduŋ i taata daameŋ, nte fanaŋ si taa noo le. Anduŋ hadamadiŋo wo hadamadiŋo, i be kuma wo kuma fo la, i be kuu wo kuu ke la fanaŋ, a loŋ ko the day of the judgment, Ala be konti bo la le. So wo le ye a tinna nte kuu doolu be jee, vidéo doolu be jee, n buka lafi ka i bondi. Kaatu muŋ ne mu, ntelu maŋ karaŋ, n na karaŋo mu muŋ ne ti, wo le mu ɲiŋ ti vidéo aniŋ record. Ntelu ka hadamadiŋo maabo wo le to. A maŋ ke ka a fo ko ntelu buka penoo ke noo, ka safeeroo ke noo. Bari ntelu fanaŋ na memory, n si meŋ ke noo n na mobile kono sanji 100, a te bo noo la wo to, wolu bee be n bulu jaŋ. Vidéo jamaa le be nte bulu jaŋ meŋ ŋa a loŋ ko a maŋ jari, i ko yitandiri maŋ tara fuukoo la. Kaatu Excellence faŋo ye a fo a la diyaamoo kono jaŋ ne, mennu keta nuŋ during the in past time. Yoo, bari wo tumoo, wo tumoo n be, bankoo ɲiŋ be alihaaloo meŋ, bidiyoomi, bidiyoomi le mu wo tumoo. Kaatu moo maŋ moo loŋ, wo tumoo jaŋ, moo la musuu nte i la musuu ti, i la naafuloo nte i la naafuloo ti, feŋ feŋ be Gambia kono a dagata le, kuu kiliŋ ne maŋ daga doroŋ, niŋ i ko APRC maŋ beteyaa, wo waatoo loŋ wo maŋ daga. Bari bii, niŋ i ye a je itelu ko i be naa la, i tambita salaŋo to fo i ka duŋ n na kabinetoolu kono, jumaa le ye wo ke? Meŋ ŋa buŋo loo, meŋ taa mu koridaa ti, wo le ye order dii i la pour i ye duŋ kabineto kono. Ali ka meŋ tikita ka ɲiŋ bee la teŋ, ɲiŋ Bakary Badjie kuwo niŋ Kiribi Karaba kuwo, nte maŋ jari diyaamu la. A maŋ jari ŋa diyaamu. Bari ŋa a loŋ ne ko what's going on. Moo jamaa be hawu hawu la, i ye a loŋ Mandinka keebaa ko Ala ye meŋ loo, wo kaaɲanta le. Niŋ i maŋ i hakkiloo tu, i tuta le de. Mandinka keebaa, niŋ a ko Ala ye meŋ loo, wo kaaɲanta de. Niŋ i maŋ i hakkiloo tu, woto i tuta wo kono. Anduŋ during Yaya Jammeh time, niŋ meŋ ŋa a loŋ ko i ye political analyse. Yaya Jammeh time, kabiriŋ Yaya Jammeh la mansayaa lafita tiɲaa la 2015 ka taa bula 2014, a ka kuu le ke, kuwo meŋ ye a loŋ ko i maŋ make sense. Anduŋ wo siifaa le ka sawu naŋ ntolu fanaŋ na jaŋ. Bari niŋ i ye kuma fo, i si a fo ko Bai Sankara daa siyaata le. Bai Sankara maŋ lafi, bon, i ye kuma jamaa fo jee, i ko nte maŋ ke NPP nka ti, i be kumoolu bee fo la. Yoo, bii n maŋ ke NPP nka ti. Bari taamoo meŋ na jaŋ, Barrow Youth Movement for National Development be a 12 la waatoo meŋ to, n mu NPP nkoo le ti. Kabiriŋ Barrow winta 2021, wo le mu ntolu maŋ ke NPP nkoo ti. Kaatu bii, niŋ i ye a je bii moo jamaa be NPP faŋo kono, NPP diŋo faŋo be hami la, ka a fo ko a be independent candidate loo la. Kuu le ye a tinna. Kuu le ye a tinna a be hami la, ka a fo ko a be independent candidate loo la. A juubee, nte, i ye a loŋ nte maŋ naafikiyaa noo, n maŋ jaahiliyaa noo, nte tooɲaa n be wo le fo la, anduŋ n na politikoo niŋ tooɲaa dammaŋ ne be taa la, wo le ye a tinna nte ɲiŋ sanji 22 ɲiŋ kono, n niŋ Yaya Jammeh be ɲoo la. Yaya Jammeh naata a loŋ ne ko tooɲaa tooɲaa n maŋ lafi APRC faŋo la parti la, bari a ye a loŋ ko n maŋ ke tribalist ti, n buka faniyaa fanaŋ fo. Ɲiŋ mu Siyaka Jaata le ti. Wo tumoo jaŋ, i si bee jaŋ. Wo tumoo i si bee dunta ɲoo to. Ntelu le wulita ka taa hall luwaasi. Ka hall luwaasi, ka mitinoo ke saatee niŋ saatee. Ka Siyaka welcome pour a ye bo naŋ UK. Siyaka ye a la dookuwo bula, a naata UK 5 days, Siyaka Jaata be UK jaŋ. A bota UK, a be Spain jaŋ. Ka campagne ke. Ye, wo la dookuwo maŋ ke feŋ ti pour ka wo samba ambassadeur China le yaa. Meŋ ŋa a loŋ ko a nene niŋ China ma, China kaŋo faŋo a maŋ a moyi. A nene maŋ China faŋo la relation loŋ. Niŋ i ye Siyaka faŋo ɲininkaa, hani China domoroo faŋo a buka a ke noo. Ceeboo buka tabi China. I ye wo samba China. A juubee rek. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Mennu be President Barrow advice kaŋ, i maŋ tara advice kaŋ kuu, wolu be a advice kaŋ meŋ na, wo le mu, ya Excellency. Donc doroŋ taloŋo be safee la doroŋ. Itolu every month 250 liters, wo be ke la itolu la fueloo kono, i be AC kono doroŋ, AC be malaka, i buka president advice kuu la.